Hola, bueno, mi nombre es Germán Cabral. Los quiero invitar para mañana en el aniversario, en los 72 años que cumpliría nuestro amigo Sergio Denis, eh, a que ustedes escuchen las canciones que yo voy a cantar recordándolo a Sergio. Y como recuerdo, ahora les voy a dejar este tema que se llama Los Sonidos del Silencio. No se olviden, mañana a las 21 horas. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar, la escucho en el silencio, en la desnuda luz vi 1000 personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido que nos envolvía sin piedad. Lo puedo oír, sonidos del silencio. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar ni entender. Un día en el silencio se arrodillaban a rezar aquella luz que era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre hablé en silencio. Bueno, espero que les haya gustado. Los espero mañana a las 21.